Lɛeslama-k a Faǧu. Lɛeslama-k. Wamek tettiliḍ? Lɛeslama ya meddiw. Tuɣmas. Acu i k-yuɣen akka yedduxen wudem-ik? Faǧu. Awa lmeḥn, urfan, les problèmes, qella n wayen yelhan. Ixeddim ulac, ṣṣifa truḥ, baba yessufeɣ-iyi deg uxxam. A nekk wwiɣ ddeɛwessu imawlan. Ferḥeɣ-ak. Ǧeɛl ɛla kečč i tt-yuɣen azal kečč akteṛ. Nekk l'angoisse yewweḍ-d ar ɣur-i yerra au sac. Tesɛiḍ l'angoisse? Perturbé nekk. C'est un plaisir. Ferḥeɣ imi k-ssneɣ, ferḥeɣ imi k-id-mmugreɣ ass-agi. Lḥaṣul ihi d acu ara k-d-iniɣ, bqa ɛla xir. Amuqel. Atan tettkemmileḍ-iyi l'angoisse fi laman. Ma yella wi yeḥwaǧen axeddam neɣ l'esclave, siwel-iyi-d. Ǧǧiɣ-ak lehna. Amundur. Wacu kan ma yerregli neɣ ala? D ṛṛay-iw ara lummaɣ. Netta i d bu tḥila. Yewwi ar lebḥer ɣerqeɣ, ferqeɣ mkul ccufa. Asmi llan irgazen, qwan ifellaḥen, tamurt tečča di lɣellat. Ma d tura, mi qwan ibessalen, deg les portables i neqqcen. Win tluɛaḍ, ad k-d-isureg tineggura. Ur xeddmen ur stufan, d lwifi mi stufan. Leǧwab-nsen xlan, ad rnun ad ttaḍsan. A Rebbi ad iɛin a Dda Lbacir. Lɛeslama. D acu i k-yuɣen akka theddreḍ iman-ik, iman-ik, seg aql-ak tmexleḍ, ay? Leɛnaya-k, ur theddreḍ ara iman-ik, iman-ik. Attan, attan, tesleḍ, atan sagi d lǧumuɛa, atan, atan yettaddan, tella taẓallit, la lmakla-nni. Ur d-wwin ara ula d imekli. Ama ur neẓẓul, ur nečči imekli, aql-aɣ ad d-inuḥel dagi, ha-t-a. I tawiḍ-d axeddam? A ulac axeddam, ad txedmeḍ? Ad xedmeɣ. Ihi ma nekk d anfil i ttnadiɣ, aql-i ttnadiɣ axeddam. D acu ara xedmeɣ a Dda Lbacir? Ad tesweḍ ijunan, ad tneqceḍ a sidi, ad tneqceḍ ṭṭjur-agi tizemrin. Ayen i teẓreḍ akka akkit d agla n dadda-k. I lxellaṣ acḥal ay txellṣeḍ? Ad fkeɣ 50000 i wass d rrupa yeččur d les vitamines. Aya ɣer tila nehder. Aya, ṛuḥ. Ṣber kan, kemmel asfeɣ-nni, asfeɣ-nni neɣ. Hello. Ɛeslama Nina, a tacbiḥt n ṣṣifa. Wellah labas mliḥ ass-agi, aql-i ferḥeɣ gra. I tura anda i telliḍ? Wellah aql-i ttseyyiqeɣ-d la piscine n baba, ma d yemma akka tettḥukku aɛrur-iw kanic. D acu-tt ṛṛupa-agi a Dda Lbacir teqqar akka tesɛa les vitamines, d acu-tt? Ṛṛupa d les vitamines akk. Tḥesbeḍ? Ḥseb-d, ḥseb kan ad nẓer. Teqqareḍ les vitamines akk. Tesɛiḍ ameqful, afḍir uqessul, tesɛiḍ leḥbis. Leḥbis. Tekkes lehlak. Tesɛiḍ, amek i s-qqaren akken, taɣeddiwt. Tesɛiḍ tibitest s tmellalin. Bla ayen ur ssineɣ ara, bla berkukes. Tagi ma teqqareḍ les vitamines? D les vitamines akk, d acu-t? Ziḍ Leqbayel n zik, lmakla-agi d taddart akka, ad zerriɛet ṛṛuḥ kan. Bac ad kemzen, bac ad bedden. Ur zmiren ara ad xedmen ṭabit a Dda Lbacir. Yah, afḍir uqessul yesɛa ara les vitamines. Nniɣ-ak a Dda Lbacir, afḍir uqessul-agi, yif-it ccer les vitamines. Nniɣ-ak ma d 50000-agi i d-teqqareḍ akka, ad k-xellṣeɣ s-isent. Ur wiḍent ara ula d taḥbult n ṣṣabun ad ssirdeɣ s-isen ifassen-iw mi ara d-ffɣeɣ deg uxeddim. Aha kan tura, ishel, ishel. Acḥal i bɣiɣ ad k-d-fkeɣ? Ad k-d-tefkeḍ 150. Ba, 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 150? Ɛni d luzin i sɛiɣ? Aya ad ak-d-iniɣ, ad kecmeɣ d wis tlata lxir. Maɛlic, qebleɣ. Kečč tenniḍ-d 50. Nekk nniɣ-d 150. Ad tt-negzem deg tlemmast. 100000. Akka. Kečč ur k-yettɣaḍ lḥal, nekk ur d ay-yettɣaḍ lḥal. Ah, d ṣṣwab. A ziɣ yelha wis tlata lxir. Ihi, melmi ara kumaṣiɣ axeddim? Azekka, ncallah. Yak mačči txeddmeḍ akka? Aql-i deg l'hôtel n papa, ttɛawaneɣ-it deg lekwaɣeḍ. Awa, kemm i tḥerceḍ, Allah ibarek, ad tekleɛ fell-am mliḥ. Anɛam a Nina, anɛam, mačči teḥwaǧ. Awi-d yemma-k s axxam. Bien sûr, ad d-awiɣ yemma. Dawiɣ yemma, dawiɣ baba, dawiɣ maladie, dawiɣ asfir, ad ten-id-awiɣ akk s axxam-nwen, iḍ-agi ad yeččar. Ḥeqqa ay aɛziz-iw, d ṣṣeḥ tesɛiḍ lekwaɣeḍ, yeɛni tettruḥuḍ Fransa? Teqqareḍ nnan-ak ma tesɛiḍ lekwaɣeḍ. Bien sûr, lekwaɣeḍ-agi tura menwala yesɛa-ten, ɛni weɛren fell-i? Dɣa wigad-agi n Fransa démodés. Akken ad kem-awiɣ Tour Eiffel, ad kem-awiɣ Paris ad tḥewwseḍ. Ihi, ay tawiḍ. Bien sûr, ma gguni ad kem-awiɣ. Yal ssmana. S leɛqel-agi d-tewwiḍ akka ad kem-awiɣ, ad kem-ttarraɣ. Teẓriḍ yal ssmana ad tesɛeddiḍ ccehr lɛasel. Ṣaḥit a ṛṛuḥ-iw. Mi kan tekcem-iyi-d uɣilif, fi laman. Anda i d-tleɛbeḍ akka baba ɣayu? S lexbar i d-tewwiḍ? Ayɣer i teskiddibeḍ a Pitu? Teqqareḍ-as aql-i deg Piccili lliɣ. Ma yebɣa Rebbi acekkaṛ wagi d amiṭernaj neɣ ala? Nneɣ wah, awi-d afus-ik. Nehder s lixṣaṣ ulac. Nehder romantique ulac. Tiki a baba ɣayu tiki. D acu ara d-iniɣ a Pitu? Ini-d. Tiki yeḥki. Anwa i k-d-yennan tiki yeḥki? Déjà tleɛbeḍ-d am yilef qrib yefferfer weɣyul-agi. Acu lexbar i d-tewwiḍ? Ẓriḍ neɣ ẓriḍ? Ufiɣ-t Dda Yusef din akkin-a, yekkat amundul, qrib i t-yenɣi. Ya Laṭif! Ẓriḍ, yesɛa kra tiyitiwin cceɛbi, mi iwet-ik akka. Déjà ad ak-d-rnuɣ, axaṭer taddart akk am kečč i thedder. Ussan-agi, ufiɣ-d Dda Rabeḥ yekkat dderbuka, électrocuté gar ɛemmi Qasi, s yiwet n zzedwa ata yenɣa-tt. Pa, pa. D acu, d acu, zreɛ yemma, d acu yebɣa? Pitu. Anɛam, a Pitu. Kečč d argaz lɛali. Tella lḥaǧa, maɛlic. Ini-d snat. Tezzenzeḍ aɣyul-agi-inek? Bien sûr, ad zzenzeɣ aɣyul-ik, ma acu k-yuɣen i yezzenzeɣ aɣyul? Ṭrakta? Ak zzenzeɣ mliḥ wagi, acu yebɣiḍ? Sawa. Acḥal ifk? Nadi awen ad k-beddleɣ s uɣeggad, nniɣ-as xaṭi. Pa, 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 aɣeggad? Aɣeggad, u yerna aql-i sɛiɣ ccɣel, ma d taɣeḍ neɣ yan ad nkemmel lehdur deg ubrid. Ay ak-iniɣ, ẓriɣ yiwen n ṛṛay ileḥḥu-d ddaw. Ay ad-d-xemmeɣ tin n tiṭ-ik sufel deg weɣyul-agi. Ini ak-d-xemmeɣ tin a malak lmawt deg ubrid, iya, iya. Am kečč am wagi, am kečč am wagi, tfehmem alisi. Aya, aya, a Baččus, aql-i wɛad imekli. Lḥemdullah, atan yewwi-yaɣ-d imekli. Ya dra d acu i ɣ-d-yewwi. Ass-agi d leḥmis i ɣ-d-xemmem. Acu kan, yeččur les vitamines. Atan yettban les vitamines, ayen atan aql-ak-id d afuyan. Am kečč am baba-k. Acu txeddem tura dagi kečč? Ruḥ ad truḥ. Amagla-yi di leqlul. Wagi normalement ad yettnuzu deg la pompe à l'essence. Ad txedmeḍ la moto yerna ad tekker. D acu t-yuɣen lɛali-t? Ẓriɣ d acu ara k-d-iniɣ. D acu daɣen? L'estomac zdaxel attan teplanti. Ad redémarrer. U même pas aman ur ɣ-d-wwin ara nsew. السلام عليكم. عليكم السلام. واش راه ولدنا؟ Awi-d lqahwa d lgudṛu. Yerbeḥ. Awi-d yiwet n tizana. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Acu ak-iniɣ a Paččus? Lxedma-k teɛǧeb-iyi. Acu ilaq ad tefkeḍ kra n tgurt akka? Ami beṣṣeḥ a Dda Lbacir, xedmeɣ-ak apurṭay nekki. D lawan tura ad firmiɣ apurṭay. Ur d ara idrimen. Yak iniɣ. Anɛam, hḍeṛ. Sɛiɣ yiwet tikti. D acu-tt? Lɛali-tt mliḥ. Yak xellṣeɣ s zzit. Ɛni tḥesbeḍ-iyi d Bujliman? Wala argaz lɛali. Dik ṣṣeḥ ay ɛziz. Waldi. Ihi ẓriɣ amek ak-d-iniɣ. Eǧǧ-iyi ad zzenzeɣ zzit-agi. Ad k-xellṣeɣ. Acu ad d-iniɣ? Amek ṣafi nekk ad ɛasseɣ zzit-ik, mu yenzi ur tettxelliṣeḍ ara. Teẓriḍ ihi, azekka ad k-ten-id-fkeɣ. Lukan ad ten-id-reḍleɣ, meɛna akka d taqbaylit. Ma yehwa-yak d tacawit. Ihi attan ad tenǧ akka. Ar azekka, ncallah. A Dda Lbacir, ur testibi wara, ruḥ xelleṣ lḥaǧa-inem. Ay aqehwaǧi, atan yebɣa ad k-yestibi. Tagi d la mairie tagi? Tagi, d tayet-iw. Ma d wagi, sbiṭar, ma bɣiḍ ad awin warraw-ik, awi-ten-id. La mairie ruḥ tout droit. Ur ttarra la akkin, la akka. Nettat ara k-id-imagen. Yak nettat d lxir a xu. Ad isahel Rebbi awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayɣer akka Rebbi tugi ad tbeddel fell-i? Ayɣer a Rebbi? Lexla tuɣal d axxam-iw. Tizemrin-agi uɣalent d arraw. Ur sɛiɣ ara zzher, pas de chance. Tura ad syaɣ la chance-iw. Ad tbeddel. Ur tettbeddil ara. Ad tbeddel. Ur tettbeddil ara. Ad tbeddel. Ẓriɣ ur tettbeddil ara. Atan seg wass-agi d asawen, baba, gma, win d-yeɣlin ad s-ḥucceɣ iḍarren. Ma tekḥes akk fell-i, tigẓelt-iw aḍundra. Lɛeslama-k a Dda Lbacir. Mselxir, amek tettiliḍ? Rebbi ad iɛin a sidi. Yak ṣṣbeḥ ttṛajuɣ-k dagi. Ami tura? Tessneḍ ad textireḍ imukan, aql-ak zdaxel lǧennet, ad ibarek Rebbi. Wala ɛli-t umkan-agi, lexla, lehna, mundult. Ḥaca tgerfiwin i k-ittɛawanen a ziɣ. D aya, s wanect-agi nettekkes lxiq a Dda Lbacir. Yelha wallah, yelha. Ay aḥeddad deg wawal. Wallah, ak ṣṣbeḥ ttṛajuɣ sselɛa ṣṣut-ik. Ad k-iselm Rebbi, ncallah. Awi-yaɣ-d yiwen yeqquren. Ncallah, atan wwiɣ-ak-d axaṭer cwiṭ, akken ak. Wallah, ḥemmleɣ sselɛa isefra-inek, ḥemmleɣ sselɛa lehdur-ik. Isellmek. D lakul. Wallah, isellmek a Henni. Dagi, amek i s-qqareɣ? Anɛam a Dda Lbacir. Qqareɣ-as tettgirlaḍ fell-i s wurfan. I d-tenniḍ amzun d ṣṣeḥ. Gar-aneɣ mazal ussan. Wi ffren kra ad yettwafḍeḥ. Ya Rebbi err-itt sya. Ya Rebbi err-itt sya. Lɛeslama Pačču. Ya ɛemmi Yeḥya. Lɛeslama, lbaraka. Amek yettili ɛemmi Yeḥya? Labas. Labas akk ya ɣwal ɛemmi Yeḥya. Labas akk. Ya sidi, ddeqs i ur tbaned ara. Qqim kan a ɛemmi Yeḥya, wara k-yeḥkun. Lxir ncallah a Pačču a mmi, lxir ncallah. Icreɛ Rebbi deg lqaɛa i yella. Yerbeḥ, yerbeḥ. Yeqqaz deg wul ijerreḥ. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ a Mass ad d-iban. Ṣṣeḥ a Mass ad d-iban, leɛqel muḥal ad yertaḥ. Iɛǧeb-ak wagi? Yak yeɛfu Rebbi, ad yegzem Rebbi zik. Ajmaɛin. Ay wenneɛ, igerrez. Ajmaɛin. Lakul, lehdur-ik asɣaren, mmalen, mmalen iberdan n ddunit-agi. Teẓriḍ ssmana-agi tenfes tmeṭṭut-iw. Wah, ma sla sigi. Yerna iɛdawen n Rebbi kupin trisiti. Uhu! Ur ugaden Rebbi. Wellah ar jerḥeḍ ul-iw. Deg akka d tidet. Imi d-iḍer nnefsa. Tekkes-ak trisiti. Ula ara k-d-iniɣ. Ula ara k-d-iniɣ. Ula d nekk ttekleɣ fell-ak d argaz. Anɛam. Tura a ɛemmi Yeḥya. Anɛam. Ixuṣṣ-iyi umelyun. Ad ruḥeɣ ad ten-xellṣeɣ, axi ad ceɛlen tafat. Ad k-yehdu Rebbi a ɛemmi Yeḥya, ma temqabaleḍ i wudem n Rebbi. Dagi qqareɣ-as d urfan i yessefrawen, gar-asen weḥleɣ. D lehmum i yeskufren, deg leḥzen ɛebbaɣ. Lehmum ɣur-i d-ttasen, ilaq ad ṣebreɣ. Mi d-tusa lehna yettekksen, muḥal ad ferḥeɣ. Rẓag umɛic gar-asen, widak i d-rebbaɣ. Wi ccuq-iw. Ṭṭef-iyi ccuq dagi. Inɛel bu labas am agi, aql-i lbuṣa. Iɛreḍ-aɣ-d yiwen ar dagi, ad d-yawi asefru, iwi taktabt isefra, yugi akk ad yessusem, yesɛewj-iyi imeẓẓaɣ-iw, uɣalen ur sellen ara. Ulac ula d anda kupiɣ trisiti ad yessusem. Ulac, ulac. Awi qqar-as Dda Lbacir, atan ma temlaleḍ-t-id, neɣ ḥkan-am fell-as, ɣur-k ismuzgut. Atan, ruḥ fi laman, ruḥ, ruḥ. Ḥemmleɣ-ken, en famille, ḥemmleɣ Zaliɛa, ḥemmleɣ kullec, ruḥ. Mbeɛd ad m-d-ɛiwdeɣ, ruḥ, ruḥ. Kan d-ɛiwdeɣ. Ruḥ. Amzun ɛaceɣ di Ruḥ, ata yesɣers imeẓẓaɣ i win d-nniɣ, ah, fi laman. Mi ẓreɣ ɣliɣ. Ɣas ɣliɣ gar izerman, iɣunziwin sɛiɣ. Amzun ɛaceɣ di lɣiran, di ssaylal i d-cbiɣ. Iṭij mi ara d-ilal, ma d nekk ur t-ẓriɣ. Ṭṭlam i d-rriɣ d arfiq, seg-s ttwaliɣ. Widak i yi-rran di ṭṭiq, seg-sen ur ḥliɣ. I tura, ata, sɛiɣ 500 alef-agi-na. Atenti, ṭṭef. Arǧu tura. Ana. Nekkini ad ak-d-fkeɣ. Ha, ruḥ. Kadila d argaz ar ɣur-k. Ad k-ibarek Rebbi. Ɣef acḥal ay ten-id-terreḍ? 10 yyam ad k-ten-id-rreɣ. 10 yyam? Nekkini atan kan yumayen sɣur-i. Nekk atan sneqs yumayen deg 10 yyam. Ala. Ana yumayen akken d-rnuɣ ɣef 10 yyam sɣur-i. Ad k-ibarek Rebbi, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka? Ata, ata, waḥed. Zuǧ. Tlata. Rebɛa. Serreḥ-asen-d a Yeḥya, teṭṭef-iyi tawla. Ḥetta weḥda kan a sidi. Ha-nt-i xemsa. Ad k-ibarek Rebbi, ad k-ibarek Rebbi, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ ad tafat i nnefsa. Ad k-ibarek Rebbi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Aččar d lfur i ṣṣebyan, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Irzeq-ik-id Rebbi. Akka? Ad iketter Rebbi lehẓuẓ. Qal axir a mmi. Ncallah ula d kečč. D lemɛani, ma mačči kečč i widak i d-yeslan. Iwa d lemɛani, ad k-yeɛfu Rebbi, ncallah. Ad temliwal akka d kama d laxer. Ncallah. Fi laman. Nɣan-iyi isebbaḍen-agi, nɣan-iyi isebbaḍen-agi. Ar tikkelt-agi ar d-aɣeɣ d lisili d-fut. Llan yedrimen, llan yedrimen. Ah, tigad-agi n qedduḥ. Mwah, Allah ibarek. Tigad-agi n baɛus. Mwah. Tigad-agi gliɣ ula s watmaten-iw. Mwah. Skrukriɣ gma meskin. Ḥeqqa mazal tigad-nni n Yeḥya. 600, waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa, xemsa. Teɛmel 1100 alef. Mazal-iyi-d agerfiw. Ad t-fermjeɣ tameddit-agi. Ay agerfiw! Ala, ɛeslama-k a Paččus. D lxir kan a Paččus. Acu yuɣen akka ḍar? Ya Allah. Ad tewwet-iyi ṭṭunubil. Ya Laṭif, i wellah ar bɣiɣ ad k-amneɣ a sidi. Amen kan, amen kan. Melmi i k-tewwet ṭṭunubil? Tura kan, tura zegreɣ-d abrid tewwet. Ya Allah, tesɛeddaḍ ɣer ṭṭbib neɣ tusiḍ dagi, ɣur-k ad k-xedmeɣ akka dagi, ur k-ttdiwiɣ, ur k-ttakeɣ kra nekki. Akka ruḥ ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Muqel. Kečč ẓriɣ belli tettaggadeḍ Rebbi, anda tebɣuḍ tezziḍ. Ttaggadeɣ Rebbi. Ttaggadeɣ Rebbi, yerḍel-iyi-d amin ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar. Neɣ ttaggadeɣ Rebbi tigad-ik akteṛ, ttaggadeɣ-tent akteṛ. Neɣ a Paččus, wah, teẓriḍ-iyi ur xeddmeɣ ara, teẓriḍ-iyi ur sɛiɣ ara. Aggad Rebbi, yerḍel-iyi amelyun, i tura tebɣiḍ ad ɣliɣ. Neɣ a Paččus, wah. A Paččus. Ini-yi-d ṣṣeḥ. Ur ttru ara, ad k-d-fkeɣ amelyun, ad k-d-fkeɣ ayen tebɣiḍ. Ini-yi-d kan ma ay ten-id-terreḍ, ɛahed-iyi ay ten-id-terreḍ. Ssmana, ssmana ad k-tent-id-rreɣ. Acḥal i teḥwaǧeḍ a Paččus? Normalement amelyun. Ad k-d-fkeɣ 800 d ay yellan. Ssmana ad nadiɣ fell-ak. Awi-d afus-ik, tessneḍ ad tḥesbeḍ yax. Wala ḥsab ssneɣ. Iruḥ. Deg snat. Iruḥ. Snat. Zuǧ. Rebɛa. Iruḥ. Setta. Wali kan, Allah ibarek, lxeḍra rxiset. Wali kan. Dagi ad tesruɣin awah ikumerṣuten-agi. Glan yes-neɣ. La salam la kalam. Yella ṛṛuz-nni n yiḍ, ad t-id-tesseḥmuḍ? Ad nesseḥmu kan amkan. Aseggas mi msemman Ṛuza, terriḍ-iyi ur tt Ṛuza-agi. Nekk ay d Ṛuza, ad k-qqareɣ kerheɣ ṛṛuz. Tfehmeḍ-iyi? D kečč i yuɣalen d acinwa. Mi teffɣeḍ, ad yi-d-tawiḍ iculliḍen n ṛṛuz. Ikka-yi-d sya, ɛyiɣ-t. Acu d-tessukkseḍ i lxeḍra akked Ṛebbi? Kullec yella. Tella ṭamaṭic, tella tfeɣwa, tajilbant akked Ṛebbi, ibawen, kullec. Wali, wali, tbeɛ-iyi-d, imagine-d, aḍebsi n tjilbant, ah? S ẓẓrudiya d lbaṭaṭa d uksum. Aksum akka, ata, aḍebsi n cclaḍa akked Ṛebbi. Dɣa bit ma terniḍ-as tayaziḍt. Ur kellfeɣ am Ṛebbi, ur sɣelli deg uqemmuc-iw. Tkelfeḍ-iyi Ṛebbi-inek. Ɛni d nekk ara k-d-iqḍan? D kečč ay argaz ara d-iqḍan, mačči d nekk. Awi-d ad d-ssewweɣ. D acu ara m-d-awiɣ? Sɛiɣ 500000-nni, yettru-yi-d Paččut, fkiɣ-as. Ad k-ibarek Ṛebbi. Kelfeɣ-ak Ṛebbi ma txedɛeḍ-iyi. Kečč ma xedɛeɣ-k, ay ixdeɛ Ṛebbi. Kemmel-iyi-d tigad. Xaṭi, tigad-agi a Paččut, tigad-agi wissen ma i tent-id-terreḍ, atan umneɣ-k. Ruḥ, maɛlic. Maɛlic. Ad truḥeḍ ɛni? Ya lɛeẓẓuẓ, ya. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Acu d-tenniḍ? Ala, nniɣ-ak-d kan ad k-ibarek Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad isahel Ṛebbi, ad yili Ṛebbi yid-i, mazal-iyi ttamneɣ-k. A Paččut, tesserwaḍ-iyi-tent. Réussir. Ya, wagi tsemmam-as pas de chance. Nekk semmaɣ-as beaucoup de chance. Ikellex-awen akken ma tellam. Taddart merra yesɛedda-tt fell-as, yegla ula yes-k keččini. Akka, wagi steɛṛfeɣ s-s. Turew-it-id yemma-s s ibeddi. Ɣur-k yegla yes-k. Tura d-ɣlin i lday. Akka. Ay yettru-yi. Ay yettru-yi. Tameṭṭut iself-as. Ad kksen trisiti. Nekk ad s-d-yerren trisiti. Wellah ar steɛṛfeɣ s-s. Mais bṣaḥ, ḍḍerba-agi n pas de chance-agi, mu semman pas de chance. Atta, d nekk ad d-yerren ttaṛ. 500000-nni i yewwaken, ɛni akka ad t-id-yerren. Akka ad t-id-yerren. Ad t-awḍeɣ, wagi mačči d ccɣel-ik. Awah. Acu txedmem dagi? Awi-d ad ttaẓeɣ kan yiwen dagi-nni. Tagi d tawwurt n yergazen, ad k-wteɣ ad xedment rami ṭṭwal. Awa, semmeḥ-iyi. Ruḥ, aya ɣer da, akka tawwurt n akka teqqimeḍ, ay. بسم الله الرحمن الرحيم. Muqel a tamɣart acḥal iṣurdiyen i d-wwiɣ ass-agi, muqel. Ansi d-kken akka iṣurdiyen? Ur txeddmeḍ ara, iṣurdiyen tesɛiḍ. Yeɛni s ixeddim kan ara d-tawiḍ idrimen? I ugadeɣ, idrimen-im mačči deg leḥram. Ay mla Rebbi deg leḥram a lalla. Axir mefk 100000-agi. Awi-yaɣ-d sisen tayaziḍt tameddit-agi. Tayaziḍt n Leqbayel, ah? Ẓer ma yella lmus deg uxxam, ma ulac ad xenqeɣ. Ruḥ tura awi-yaɣ-d imekli nečč, ruḥ. Yerbeḥ. Astaɣfir. Pas de chance. Yeɛni pas de chance i iḥerqen lɛada. Ass-agi efk-id tlata. Ass-agi iḥerqen pas de chance. Ẓer winna Ḥafiḍ? Ur yesɛi ara lbariḥ n wergaz. Wid wid teṣṣen ara keččini. Ya, win yeskerker taddart winna. Yir taswiɛt s Akka? Ala, ma tella. Tanemmirt ay Ɛebd, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Safi yeskerker taddart. Ass-agi nekk ara s-nezru. Ɛac. Iḥerq-iyi Lḥafiḍ, iḥerq-iyi. Muhim, ḥala, kkreɣ ad ruḥeɣ. Wa qahwaǧi. Acḥal ḥsab-ik? Ala kul ara. Ala. Ixelleṣ-it, ya wa tɛeggeḍ akk wergaz, ixelleṣ-it. Ruḥ, ruḥ. Ṣaḥit, wa. Akka txuṣṣ lḥaǧa-agi. Akka xas lqahwa i lukan. Ṣṣbeḥ tettɛiḍ ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ, tura ad txellṣeḍ lḥaǧa-inek. Almi iruḥ wergaz. Iruḥ tebɛeɣ tura mi ixelleṣ. Tura tebɛeɣ iban akk. Acu txeddem dagi ay adɣaɣ n talast? Ha? Ruḥ anda tunguṣ-iḍ, ruḥ! Ya, ɛeslama a ɛemmi Lḥaǧ. Ɛeslama. Labas ur k-yuɣ wara? Labas, ma yelli. Ay tefkiḍ apartu n tmellalin? D akridi neɣ s lexlaṣ? Weddi, azekka ad k-xellṣeɣ deg lehna a sidi. Ma azekka ulac aɣilif. Yawa. Allah ibarek, tifuyanin, ha? Lhan. L'omelette, l'omelette a Lḥaǧ. Yasin, arwaḥ dagi. Anwa k-yewten? Mmi-s n Muḥend, am netta am baba-s, arwaḥ tura dagi. Ad tuɣal ɣer tmellalin-iw, wa. Ḥbes kan din, ḥbes kan din. Wi k-yewten? La k-tewteḍ. La k-tewteḍ, la k-tewteḍ. Ruḥ awi-d baba-k, ay. A ccix, ɣziɣ-as. Wellah ar di ddewwert i yettnadi ad yessami mi ara t-nɣeɣ. Weḥda, weḥda kan a mmi d lǧiran. Ur ttsetḥin ara a ɛemmi Lḥaǧ. D nekk ara yuɣalen d Rambo deg uzniq-agi. Yelha leɛqel, yelha. Ccix, nekk i k-yewten. Ur d-yeqqim ara. Ṣafi, teǧǧiḍ yal mi cciṭan. Acu nniɣ-d akka, a ɛemmi Lḥaǧ, lǧiran-agi, a mmi? Tura d acu akka, akka d lweqt. Akken i ttnaɣen akk i tayeḍ. Ttnaɣen ɣef arrac, arrac. Usiɣ-d ad awiɣ ayefki, a ɛemmi Lḥaǧ. Ass-agi mazal ur d-yusi ara. Ana, akka ayefki-agi yettmuddu-t i wigad yesɛan tisita. Ama ad nzeg taɣaṭ-ihi. Akka d lweqt. Fi laman. Fi laman. Leɛmer ẓriɣ taddart ur sɛin ara ula d abiru. Meḥsub nekk ad dduɣ yid-k. Ya Ṛebbi, efk-aɣ-d lmumen, ya Ṛebbi, wah.